Mông anai Jrai New Free, bơni ƀuôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi, anai mơsơn kơ yơh lĕ kơ rŏ rơwe. Anŭn hơdră anai ƀĕ lĕ kơmơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi yơh lĕ biă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ hiư̆m pă kơ abih bang bruă. Ră anai lĕ ƀing Yuan, ñu ƀu ngă ôh kơ ta. Ñu brơi dăng ană ƀuôn sang ta pô mơ̆, Dega ta pô mơ̆, đăng đĭ Facebook ƀôdah ñu čưi, ñu čuih, lŏm ta bruă. Tui ih ƀuh hơdră hiư̆m pă kơ anai, ñu pơmĭn kơ bruă anai. Tui si kâo ƀuh tơlơi anai, anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơdah djŏp bruă anai ôh. Yuan ñu dùng ñu pia anŭn, ñu pia mưu kế. Ñu mơsĕ si dùng ñu pia tơlơi Yuan ñu hiăp snei ñu laĭ: Gậy ông đập lưng ông. Đe drei mơ̆ ngă drei. Tơdah ñu ngă anŭn si ñu ngă. Anai Yuan ñu tơlơi tui Yuan ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ trình độ ñu có hạn thôi, thủ đoạn mà vô biên. Học lớp 2 mà khai lớp 9. Snăn lah. Tơlơi anai ñu ƀu ngă ôh, ñu mơsur nơ̆k Dega drei. Anŭn yơh tơm hră ñu čih lăm 1 Pêtrô kơdrêč 5 êlan 8. Phung roh diih mơsĕ si ñu ƀi mông gu, gruh tui duah hlơi pô ñu dưi hĕk ƀơ̆ng, ñu hĕk ƀơ̆ng. Snăn mơ̆ kơnuk kơna ñu tuh prăk ñu yua nơ̆k Dega drei. Čang mă bruă kơ ñu. Ih ƀah prăk ñu brơi prăk, ih ƀah mơnê brơi mơnê, ih ƀah sang brơi sang, ih ƀah dêh brơi dêh. Miễn lăm sao ñu brơi ih mă bruă kơ ñu. Mă bruă kơ ñu anŭn, ñu pia anŭn mơsĕ si anŭn nắm tình hình, tin tức. Jam nơ̆ng ta nơ̆k đe sĕ sĕ ƀuh anai. Ta dŏ pơ plei pla anŭn kơnơ̆ng ih nao ngui sang kâo, kâo nao sang ih, ta ră dlê tơlơi đaŏ. Laih anŭn ta ră dlê pơnik ta ƀu mơdơ̆p ôh, ră dlê kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat ta. Nơ̆k đe pia anŭn tơlơi sĭt nik ta ră dlê. Yuan pia chân lý, mơ̆ dah ñu Yuan pia ñu anai. Chân lý nghĩa là lẽ thật, mơ̆ dah sự thật. Ñu ƀu čang ôh. Snăn yơh phung Dega ta ñu kăp kơsem dlăng ta anŭn. Ñu hưn dah kơnuk kơna cộng sản. Lĕ kơnuk kơna cộng sản ñu iâu yơh ta. Snăn mơ̆ mrô anai hrơi 26 anai, ñu mrô 26 thŭn 2024 anai mlan 9 dih anŭn. Kơnuk kơna ñu nao grăp mlan. Ñu nao tơ ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên, tức là điểm nóng. Tơ anŭn tơ ƀuh lĕ ƀuôn Nai Blang. Khua Pô Mtô, ha Pô Mtô Nai Blang. Kơnuk kơna mă kơ yua dah ñu nao hội thánh, ñu pia hội thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Jing ăl mă hội thánh Đấng Christ Tây Nguyên ñu ƀuh. Yua dah hội thánh Đấng Christ Tây Nguyên anai jing mơ̆ phŭn ñu ti la čar Mi dih. Mơsĕ si drei đaŏ ƀu Mi đaŏ kơ Prăng ôh, đaŏ kơ Aê Diê, mơsĕ si Donald Trump ñu laĭ tơ̆n. Mơ̆ ñu lĕ mơ̆ kơkuh pơpŭ mơsĕ si kơ chính phủ, ƀu tổng thống ôh, kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê. Snăn ñu čang tơlơi Aê Diê dưi ngă, drei mơ̆ dưi ngă. Anŭn yơh kơnuk kơna cộng sản anai ñu lợi dụng nơ̆k Dega drei thiếu hiểu biết Yuan pia. Snăn ñu lui kiăng ƀuôn sang drei jang brơi prăk piăng măč hra mơ̆ dah bruă anai bruă adih nơ̆k Dega ngă yơh. Lĕ ñu đào tạo nơ̆k Dega drei ñu ƀu ñu sŏ Yuan lĕ. Mơsĕ drei lăn đăm anai, mơsĕ si lương anai, mơsĕ si thông anai. Tui si tơnap ƀuôn sang ñu lĕ anai mơ̆ trình độ văn hóa. Ƀiă tơnap kơnuk kơna cộng sản ñu čang khăk či mơsĕ si ñu pia anai mŏk ti vi anai bấm số 1 dah số 1. Bấm số 2 dah số 2. Bằng điện tử. Snăn yơh drei ƀuh nơ̆k Dega drei la dăp ngư drei. Ñu ƀu yua ôh ñu pô. Ñu huĭ anŭn ñu pia quốc tế lên án ñu. Ih ƀuh mơ̆. Mơsĕ si thông nao ti thŭn dih thŭn hlâo nao ti anŏ anŭn hă, dŏ ti Prăng anai. Geneva ih. Ñu laĭ tơ̆n Yuan mơ̆ mơ̆ kỳ thị ôh. Si tơ̆n mơ̆ kỳ thị. Yuan kỳ thị rõ ràng. Ih nao lăng mơ̆ng Sông Hinh truh tơ Gia Lai. Truh ti anŏ čơpia năm tỉnh Tây Nguyên. Mơ̆ mơ̆ anŏ Yuan pia khu chơi, vui chơi giải trí. Anŏ tơlơi anŏ Dega mơ̆ mơ̆. Kơnơ̆ng sang nhà rông đôč, sang phat kơđi. Sang ƀă mơgô, anŏ Dega drei, ñu mơ̆ ñu mơkra. Kơnơ̆ng sang buh mơ̆, mơsĕ si ti tlôn sang anai mơ̆ mơ̆ anŏ vui chơi giải trí Thái Lan. Mơ̆ mơ̆ anŏ prŏng ôh. Tơ anŭn yơh, jing ñu pia anŭn ƀuôn sang ñu mơ̆ tơlơi hơ̆k mơak. Snăn ih lăng yơh, tơ anŏ Tây Nguyên anai hĭn, mơsĕ si kâo ƀuh ti Sông Hinh. Anai kâo lăng sĭn biă, brơi ayŏng brơi ƀuh tơlơi kơ thủy điện Sông Hinh anai. Thủy điện Sông Hinh ñu mơsĕ si anai Sông Ba Hạ, Sông Ba Hinh anai, Sông Hinh anai. Thủy điện Sông Hinh ñu thành lập năm 1993, ñu khởi công tức là năm 2001. Lăm anŭn thủy điện anŭn si ngă ñu xây dựng. Drei ƀuh anŭn ñu mơ̆ 70.000 megawatt. Ƀiădah ia anai hŏ, ñu bơ đĭ ƀuôn sang luč thâo tuh ƀâo, pô tuh ƀâo, hmam tê. Pơk sang. Đuaĭ anŏ mơkăn. Laih anŭn ia anŭn ñu điện ñu sĭ kơ arăng ia anai tuh ba ti anŏ ti hua dih. Laih anŭn thủy điện Sông Ba Hạ ñu thành lập msĕ si năm 2004 truh năm 2009 kơ ñu khởi công. Hlăm anŭn ñu mâo dŭm, ñu mâo truh kơ ñu pia anŭn 875 triệu megawatt. Snăn jĕ ƀuôn ñu ăt đĭ truh pơtŭk pơ ƀuôn dih. Ăt ia anŭn nao kơ Yuăn. Tui ih ƀuh kơ lĕ anai lĕ ñu ngă điện ai lu anŭn tơpă ñu pia păt anai anŏ ñu ngă. Ñu sĭ. Yua mơ̆ng čar ƀu ƀuh kơ đaŏ. Ñu sĭ. Sĭ jing, sĭ čar arăng jing. Sĭ čar arăng. Anŭn tơ ƀuh anŭn. Bằng cách ñu mdjai anăk Đêga drei ñu ngă thủy điện. Một mặt Yuăn pia ñu tạo điều kiện, tức là brei ƀuôn sang mâo điện, mâo đài, anai thời buổi 4.0 rồi. Công nghệ ñu pia tiên tiến laih, laih ñu pia thời kỳ 21 laih. Mặt thứ hai, mặt chìm ñu pia hgăm anŭn. Ia ñu čang mdjai anăk Đêga drei, čang mâo lŏn čĭk bruă ngă hma ôh. Laih ia anŭn tuh ti anŏ Thanh Hóa, ƀiă pơ ñu cánh đồng Thanh Hóa. Yuăn bắt ngắt, chìm ñu pia anŭn cánh cỏ 7 tháng, thắng cánh ñu lĕ. Pă čang ñu mơtam hĭ rơtah đeh. Snăn či ngă Đêga anai mâo lĕ, mâo mâo. Ti Sông Hinh ñu msĕ si anŭn, ti Sông Hinh ñu thành lập anŭn ñu 1985. Anai hĭn či mâo lŏn sĭ, mâo lŏn sĭ, mâo lŏn nia. Ñu pia bất động sản. Pơ anăk Đêga tơ tại chỗ ih ƀu mâo lŏn bất động sản. Msĕ si ƀuôn ih msĕ, ti Dak Lak msĕ, ti Phú Yên msĕ mơ̆n. Snăn Yuăn ñu mdjai drei hăng tơlơi mơneč. Tơdah ih ƀu thâo ôh tơlơi mơneč ñu, ih srăng djai đôč. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh hôm ta, ră anai anŭn ta kâo ƀuh kâo pô lĕ lu lu mơnuih ană ƀuôn sang mĕt wa khŏm dŏ đa ƀing tơpul đaŏ tơlơi đa. Anŭn kâo tŭ hmâo tơlơi rơngot kơ̆t ñu čih trang mạng Facebook ƀôdah anŭn kâo ta kiểm tra trang cá nhân tăp năng ñu đaŏ mơ̆n. Anŭn mŭt sang jơnum mơ̆n ñu. Samơ̆ kiăng tơ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai lĕ ră ruai anŭn lĕ jing rŏh ta lĕ ƀu djơ̆ ƀing đaŏ ôh. Rŏh ta ƀu hmâo đaŏ. Rŏh ta anai. Kơ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu tơlơi đaŏ ñu lĕ, pơ kơ bruă lŏn čar ñu ta ngă brơi kơ ta pô hă. Ñu ƀu thâo hluh ta ngă pơ ană biă ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih ƀuh tơlơi anai. Snei kâo tơm kah pha lĕ, tơ ayŏng adơi, tơlơi đaŏ anŭn sĭ klă mơmŏt. Mâo thâo hluh ôh. Tơlơi đaŏ anŭn jing tơlơi đaŏ msĕ si rơpia anŭn ñu đaŏ, đaŏ tơ mơ̆n đôč, đaŏ hlue đôč. Tơdah ñu đaŏ sĭt tơ ñu ƀuh yơh, tơlơi sĭt nik, kơ mơ̆ dah mâo tơlơi sĭt nik ôh. Sĭt tơlơi sĭt nik. Tơ ƀuh, Yuăn ñu hrơi mơ̆ng thŭn 1975, ñu nao blah tơ Ƀuôn Thuột, hrơi 10 mlan 3. Hrơi ñu hưn dah, ñu pia ñu giải phóng anŭn ngày 30 tháng 4, 1975. Tơ ƀuh yơh, so sánh trước 75 Yuăn pia, sau 75. Êlâo kơ thŭn 1975, kơyâo mơtâo, lŏn ala hma mdê djuh ia drei, tŭ kơ mâo. Ih ƀuh kơ mơ̆ng kơ adai anai, adai kơ thŭn 1975, anai kơyâo mơtâo. Lŏn ala hma mdê drei djuh ia drei ƀu mâo lŏ ôh. Yuăn phă prai. Laih anŭn kơyâo mơtâo drei ngă pơk sang anŭn, ngă hrăm ar, pơ Yuăn ñu drei khai thác ƀu mâo ôh. Anai, tơ ƀuh. Snăn yơh tơlơi đaŏ anai jing phung anŭn đaŏ sĭ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam sĭ si đaŏ anŭn đaŏ kơnuk kơna kơ mjing ñu. Ñu kah pha tơlơi đaŏ, ñu mâo mâo kah pha tơlơi sĭt nik ôh, msĕ si ñu kah pha, msĕ si hlăm tơ ƀuh hlăm Yôhan kdrêč 10 êlan 10. Anai, tơ anai. Tơ ƀuh Yôhan kdrêč 10 êlan 10. Kâo brơi ayŏng adơi ƀuh hlăm Yôhan kdrêč 10 êlan 10 anai. Snăn tơlơi Yuăn ñu laĭ snei. Ñu laĭ kẻ thù, kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt, còn ta đến để chiên ta được sự sống, sự sống dư dật, tức là sống mãn mà ta. Tơ anŭn yơh, Prăng hrơi Mi hrơi, ba anăk Đêga drei mâo tơlơi hơdip mơda. Pơ phung kơnuk kơna Hà Nội hrơi ñu ba ñu hrơi pơmdjai ƀuh blah. Anăk mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang ta čăp tơ kơ̆ng kơ jih. Čăp tơ kơ̆ng tring jih. Anai kơ̆ng tring kơ̆ng sang. Čăp tơ anŏ kơ pin ia la ƀôn jih. Mdjai anai lĕ anŭn hăng lơbơ̆k thŏng jih. Snăn yơh tơlơi ñu đaŏ mơgô ñu. Ñu mdjai drei. Rơngot biă ană ƀuôn sang anai yơh. Snăn ñu ba kơ drei tơlơi ư̆ lơpa, ñu ba tơlơi rơngot hning, ñu ba tơlơi anăk Đêga drei tơlơi djai ƀrư̆ ƀrư̆ hrơi djai, mâo mâo ba tơlơi hơdip mơda, ñu lĕ hơdip mơda. Ih ƀuh yơh. Tơ anŏ Yuăn ñu dŏ ñu xây dựng cơ sở hạ tầng, cầu cống, bệnh viện anai dih. Ƀiădah wơ̆t Yuăn ñu thành phố, thành phố Hồ Chí Minh ñu msĕ mơ̆n, tơ mâo mơ̆n, ñu pia bệnh viện Chợ Rẫy. Anai hĭn ñu prăk ñu nao msĕ si Chủ tịch Võ Văn Thưởng nao dih anŭn dua ủng hộ ñu. Hơbĕ kơ čih mă 400 triệu. Sa rơ̆t tơlơi băk tŭ 400 triệu. Ñu nao truh dih ñu nao ñu kâo ngôn, ñu pia ngôn Oria anŭn. Msĕ si ñu pia anŭn ru ƀuôn sang ñu pia, ñu mơ̆ng tĭng mâo xây dựng cơ sở hạ tầng lŏ mâo mâo. Jăn ƀiă lăp ngăp ƀiă tơ thành phố Hồ Chí Minh. Sang ê drao ƀuôn sang đih kơtač lah lar đih kơtač mâo sang ê drao djăp ôh hŏng ôh. Snăn tơlơi kơsuă ñu tăm anai kơ 50 triệu đôč. Laih anŭn ih dưm prăk ih 100 triệu kơ ih mâo hoàn thành sa boh sang. Anŭn anăk tơlơi mluk, tơlơi mluk đơi anŭn. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước đã tạo điều kiện cho gia đình tôi một căn nhà để yên tâm làm ăn. Sĭ yên tâm. Ƀu 100 triệu anŭn vay mă anŭn thế chấp dŏ sa sang. Snăn anăk tơlơi mluk. Tơlơi mluk ti biă mă tơlơi kơ tơlơi. Ih ƀuh sĭ tơlơi ƀuh đơi. Tơlơi kơ ƀuh ta lu brơi anŭn ta rơngot mơ̆, mluk wơ̆t ta mơ̆. Yua anŭn kơ tơlơi pơmĭn hiư̆m pă Yuan pơtô kŏ tlô ñu anŭn ñu ƀuh hrăm ôh tơlơi pơngač dŏ hrăm tơlơi Yuan anŭn kơ ƀu thâo. Snăn ñu Yuan pia anŭn tham sống sợ chết. Ñu huĭ kơ sĕ Đêga tơ dŏ pơ Thái Lan sĕ mơ̆ mim sĕ mơ̆. Ƀu sŏng hưn ta sĕ ta anai. Huĭ arăng ƀuh mơta, ƀu huĭ kơ dêh kơ đa la kơ dêh kơnuk kơna ƀu brơi ta wĭt ƀu glaĭ ƀu plơi pla ta ôh. Kơ ih mĭ djai yôm, djai tŭ, djai gơ̆. Anŭn, snăn mơ̆ phung anai, ƀu sŏng ƀu kơdơ̆ng ôh huĭ kơnuk kơna ƀu djai. Ñu ngă ƀu djơ̆ ôh ti đĕ pơ Thái Lan. Anŭn yơh. Hă, ngă hră mơar hưn dah tơ phung UN, čang bruă UN. Mă bruă brơi anai yơh. Mă bruă hăng tơlơi ñu tơjuă tơ anŭn. Tự do đi lại anai, tự do ñu pia anŭn, nhập học anai, tự do đi lại, tự do báo chí, tự do anai dih, ƀu mâo. Tơ mâo tơ đuaĭ, tơ đuaĭ lĕ anŭn srăng srăng krah dă kơ tơ đa anŭn čar Mi, Canada anai dih. Anŭn yơh tơlơi hơdip anŭn tơlơi hơdip mơda ta. Yuan pia anŭn hlăm tuyên ngôn sĭ quốc tế ñu lĕ anŭn không ai xâm phạm anŭn. Lợi ích tơlơi hơdip anăk Đêga. Snăn tơ ƀuh, Yuan anăk Đêga ñu kơƀah. Kơƀah, tơlơi kơƀah hrăm. Kơƀah. Yua huĭ djai đa djai ƀơi. Ñu tham sống. Yuan pia tham sống sợ chết. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang mơ̆ng ƀing ƀôn sang hlăm jih mông tơ ayŏng tơ kơmơi, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih. Ƀu djơ̆ mơi mưč kơ ană ƀôn sang ôh, mơi kiăng abih bang brơi ta hrăm pơñen, ta hơdip lŏn ala anai, tŭ pơngač ta hrăm, tŭ kơnăm mơmŏt ta hrăm ôh. Yua dah tơlơi hơdip ta lĕ ta hmâo ană čô, phung djuai, kơnơ̆ng.